Lungdamna thupha mimal kim tung tung ta hen. Thukik nei le lungdam ei. Kha le guai, nuamsa ziahziah mate. Tuni hih bang hunpha ka ngah theih nang cidamna le hunpha hong pia i biak Pasian min phat un masa ta hen. Tua mah bangin hih panin ah pawlpi makai siate, pawlpi upate a kipan vaihawm makaite in ah hih bang hun manpha tak khat nong piak man un ah hong vaihawmsak siate, upa makaite, pawlpi mi khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam ing cih lungdamna hong pulak nuam ing. In kei pen den in ah hong gensa a om mah bang ka min pen Cin Khan En hi in ah, tu laitakin ah Kawlpi Tahan Mercy Tuiphum pawlpi ah ka nasep laitak hi in ah, Pasian hehpihna tawh Pasian in ta thum ko nupa tungtawn hong pia in ah, tapa nih le tanu khat tawh na om in ah, ka pa dam lai in ah tu na mah kum 83 bang a pha hi maw, in ka pa tawh ko innkuan Kawl ah a om hi ung a, Pasian lamhonsakna tawh in ah Biola University ah sangkah ding in ah hong pai hi in ah, kei pen, ei tapidawte bel upna tawh nungta i teh, i upna tawh i pulakna ci-in lungdam in ah, doctor a sin ding a hong pai hi pan zaw ing ci. Tua khat maw, in tu in ah D.Min sin dingin hong pai in ah semester khat a zo pan maw, in kum 5 sung a sin ding sungah kum lang zo in ah kum 4 le lang bang a nei lai hi ing. Thungetna hong phawk zel lai un cih tua thu masa in ah hong pulak nuam ing. In hih lai kong tun teh, kei pen Kawlgam pan a hong tung, April kha hong tung pan ka hih manin ah bangmah vak le ciah zong koimah zong kivak kiciah thei lo in ah, hih mun khawng kong tun theihna zong hiah meltheihte hong vaihawmsak mah, hiah pawlpi mi, hiah Mungpi kia din ka naute hi in ah, amau khawng Pa Nangpite mah thu kizan amau hong vaihawmsakna, tu zingsang lai kong tun theih nang a khe tawh tun hi mawk lo ih cia, ko bel khe bek a zang thei hi photphot ka hih ciang vua, mawtaw la hawl thei nai lo ka hih ciang vua, hiah ka neu a ka lawm Pa Khai in ah hong kha cih bang bilbial tawh mi khut le khe tampi zang a, tuni hih munah biakpiakna sungah Topa kammal pulak khia thei ka hih manin ah hong panpih, hong gelsak, hong vaihawmsak khempeuhte tungah lungdam mahmah ing cih lungdamna thu hong pulak nuam masa ing. In tuni in ah i zakzaksa zong hi kha ding hi ta leh, pawlpi in ah tu kum a ding a i mitsot, i bulphuh, i thumungpi Lai Siangtho mun mah sim in ah tha la khawm leng cih tua kei zong kong ngaihsun hi. Pawlpi thubulphuh Lai Siangtho mun mah hong sim ning. Late dawng 84, tang 11 le tang 12 a tawp dong hong sim vet ning. Topa kammal sim ni. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian pen eite hong hup a, a minthang i kumpi hi a, maipha le pahtawina a hong pia hi. Thuman a a gamtate tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Vanglian Topa aw, nangmah hong muang mi, thupha ngah mi ahi uh hi. I simkhiat a kammal Topa in i tancian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih i sim Lai Siangtho bulphuh in ah i kisap pen cih thulu guan leng ci-in ah kong ngaihsun hi. Tuni ei teng khat le khat kidong hi leng, bang kisamsa pen i hiam cih khat le khat kidong leng, i dawnna khat le khat kibang het lo ding ahi ve. Kisam i sak maw mihingte? In Sia G.S. Pau i laibu gelhna sungah ka sim ngei khat pen bang hiam cih leh, sangsiapi khat in ah sangnaupangte kiangah, tua leh mihing nuntakna sunga i kitangsap penpen in bang hi hiam ci-a sangnaupangte kiangah ban dot hi ci ve. Tua leh sangnaupangte sung pan khat in, Sia aw, i kitangsap penpen pilna hi, ci-in dawng hi ci ve. Te khat kiangah, tua leh nang bang kitangsapsa pen na hiam ci-a dot leuleu te khat in ah, thuneihna, thuneihna pen mihing nuntakna sung i kitangsap pen hi ci-a dawng hi ci ve. Khat kiangah dot leuleu teh tua le nang e bang cihsa, mihing nuntakna sua bang kisam pen sa na hiam ci a dot leuleu teh a sang naupang panah, Sia aw, i kitangsap penpen maw, hauhna hi. Sum om peuh le na khempeuh kihih thei hi ci-in dawng hi ci hi ve. Tua khit teh a siapi pan, tua nung gente uh zong mihing nuntakna kitangsap mah hi. Ahi zong i kitangsap penpen hi lo hi. I kitangsap penpen inah thudang hi lo a, Pasian hong ompihna, Pasian maipha hi ci hi ci. Topa min phatin um ta hen. Mihing khempeuh i kitangsap kibang lo a, ahi zong tua khempeuh lah i vekpi a kibang i kitangsap penpen Pasian maipha hi. Pasian ompihna hi. Tua ahih manin tukum inah i makaite, i siate hong vaihawmna pen kum khat ai ding hi kei, leitung nuntak sung khempeuh a dinga kitangsap pen thu hi. Pasian maipha lo tawh, Pasian ompihna lo tawh mi kisuak zo het lo ahi. Tua ahih manin hih pen i kitangsap penpen hi ding hi ci-in ka ngaihsun a, tua ahih manin kitangsap, i kitangsap pen cih thulu mah kong guan pah hi. Topa Jesu mahmah in Lungdamna Matthai a lian 6:33 sungah Pasian gam le ama deihna na zong masa un. Tua hi leh tua na kisap dang khempeuh hong kipia lo ding hi, ci kiuhkeuh lel ahi ve. I kitangsap penpen tua van le na hi masa lo a, tua van le na khempeuh a nei a zek Pasian maipha na hi ahi ve. Pasian na neih leh tua khempeuh nang a hi lel ahi ve. Bang hiam cih leh na khempeuh Pasian khut sungah om a, na khempeuh Pasian zek. Mihing khat zong a sangsak amah, a niamsak zong amah, a hausak zong amah, a zawngsak zong amah, a sisak zong amah, a nungtasak zong amah hi lel ahi ve. Tua ahih manin i kitangsap penpen inah Pasian maipha, Pasian ompihna hi takpi hi. Pasian maipha pen kham le ngun sang zong deihhuai zaw hi. Suang manphate sang zong deihhuai zaw hi. Pilna zong deih mah hang tuate sang zong Pasian maipha kisam zaw lai hi hang. Hauhna zong deih mah hang tuate kip kei. Pasian ompih kei nak leh hauhna pen khang khat zong kikhom dek lo hi. Tampi tak i muh um lel. Pasian ompihna lo hauhna pen tawmvei sung zong hi lel. Tua hauhna pen lungkhamna tawh zong tampi kizom thei zaw lai sop. Tua ahih manin kitangsap penpen hauhna zong hi mah, pilna zong hi mah, min le za vang zong hi mah, tuate sang Pasian maipha mah hi zaw tawntung hi. Tua ahih manin tuni inah ei thu um mite adingin kitangsap penpen Pasian ompihna, Pasian maipha ahihna, tuni in i sia i makaite vaihawmna tungtawnah hih Lai Siangtho i bulphuh khak pen nakpi takinah thupi mahmah ka sakna tuni in hong pulak nuam hi. Pasian ngen loh mite zong mi maipha ngah bek zong nuam mahmah hi ve maw? Gentehna in ulian khawng tawh kitheih khak pen zong, zum khawng va pai a uliante khawng i meltheih khalai om khak teh mi lak bah ei amah bangzah kiliansak nuam zaw pian lai hi ve maw? Mi maipha ngah zong nuam. Kawlgam khawng bang ulian khawng pai le a mu nuam a, nohset nuam a, litdawk kibang kei e. Maipha ngah nuam lua kisa mihing maipha zong. In ko sia pawl bel khat veivei pawlpi in khawng vak, vak kul pian ahih cianga i tuahphat maipha i ngah hun zong om in, khat veivei mi bangkua sung naingan i hoih loh laitak khua va lut kha zong nuam mahmah hi ve. Maipha ngah loh zong, mi maipha ngah loh zong nuam khol lo. Mi hehna teng khawng paukhial ei tuang tu bik bek dih mawk ina. Amau naingan i hoih loh laitak va tuah khak citciat khawng zong nuam masa khol lo e. In a Pasian gen lo a, hih mihingte maipha ngah loh zong pen nuam khol het lo hi ve. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian maipha pen i kitangsap pen hi. I Lai Siangtho simna hih Late dawng 84 pen Israel mite in amau Jerusalem ah biakpiakna pia dinga Pasian omna mun zuan dinga pai uh teh a sak uh la hi, ci hi ve. Tua ahih manin tuni inah tawntung mun, tawntung Jerusalem zuana zin eite khempeuh thu um mite in Jerusalem i tun donga i sak ding la hi ve. I Jerusalem Topa tawh i um tawh khop tawntung nang mun i tun dongin i sak ding la hi a, tua in i kitangsap Topa maipha hi. Topa ompihna hi. Lai Siangtho sungah zong hih maipha tampi tak na om inah, ei Zolai lianin maipha cih pen bangzah vei om ding hiam thei keng in. Amau Manglai sungah 70 vei om hi, ci. ci uh ahi ve. Tua ahih manin hih maipha pen mihing khat i nuntakna sung i gen mah bangin kitangsap pen le a thupi pen hi. Tua ahih manin hih maipha ngah nading pen khat veivei mihingte in pawlkhat in ci ni, ei hanciam zawh thu tawh Pasian maipha a kingah ding dana ngaihsun zong om ahi ve. Ahi zongin taktakin ah Pasian maipha ngahna pen mihing hanciam zawh thu tawh a kingah hi lo. Pasian maipha i ngah theihna pen mihingte hih zawh loh khempeuh, mihingte sep zawh loh khempeuh hong sepsak a, Pasian lungkimna ngahin Pasian maipha ngah Jesu Khrist hang bek a kingah hi. Tua ahih manin ei hanciam zawh thu zong hi kei, Pasian hong hehpihna hangin tua Jesu Khrist tungtawna Pasian hong piak hi. Tua ahih manin Pasian maipha i ngahna pen ei hoih ei phat man hi lo a, Jesu Khrist sungah i nuntakna hang hi. Tuni-in Sia NP pen Pasian hong etteh, Sia NP in hong mu lo a, Jesu Khrist tawh hong mu khawm ahih manin ken ama maipha ngah thei bek hi. Kei hoihna tawh maipha ngah ding hi leng bangmah na ngah zo lo ding hi. Amah mah ka kicin zawhna bangmah om lo hi. Ahi zong tua Jesu Khrist in kei tang dinga hong sepsak khin, kei tang ding piak ding thaman khempeuh hong piaksak khin ahih manin tua Jesu Khrist hanga Pasian maipha a kingah thei bek hi zaw hi cih zong tuni-in ah a thakin ah i kipulak nop thu hi. Tua Jesu Khrist hangin Pasian hehpihna tawh ama maipha a ngah tanu tapate hi hang. Lai Siangtho Efesa lian 2 a neu 8na sungah zong, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo-in ah Pasian hong piak khong ahi hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah teltakin na na kigelh hi. Peter nihna lian 1 a neu 2na sungah, Pasian le i Topa Jesu na theihna uh hangin hehpihna le nopsakna thupha note tungah tampi tak hong tung ta hen, na ci hi. Eite hang hi lo-in Jesu Khrist hang Pasian maipha kingah a, tua Jesu Khrist hangin Pasian thupha tampi tak a kingah thei hi bek zaw hi cih tuni-in ah a thakin kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu Khrist hangin Pasian maipha le thupha tampi eite tungah Pasian hong pia na hi zaw hi. Khat veivei tapidaw nuntakna sungah Pasian maipha pen ei tawh a kisai lo khawng kingaihsun kha thei maw? Haksatna buaina khawng i tuahteh ei Pasian maipha ngah lo dana kingaihsun kha thei ve. Ei le ei kithanem thei maw? Jesu Khrist Honpa le Topa in na neih takpi nak leh, tua Jesu Khrist tawh na nuntak nak leh tua maipha nang tawh om khawm hi. Lungngiat nading om lo hi. Khatvei mi pen Pasian maipha ngah in ei maipha ngah lo dan khawnga zong ei le ei kingaihsut hun om thei hi. Tunin Jesu Khrist tawh na kikholh laisiah, tua Jesu Khrist sungah na nuntak laisiah, tua maipha nang tawh hong om khawm hi cih a thakin ah phawk a, i nuntakna Topa mai maingal taka i nuntak ding tha a kipia nuam hi hang. I nuntakna sungah khat veivei Pasian in a kammal sungah na hoih khat zong hong sit lo hi ci napi in ah, na hoih ei a dingte hong sit kei tawh a kiban hun om hi maw? Pasian in kei tungah na hoih bangteng hong sit hi ci-in ah na ngaihsun ngei hiam maw? Ahih kei leh ka deih loh, a hoih lo na Pasian hong pia hi ci-a na ngaihsut tampi zong om ngei kha ding hi. Tuni-in ah maipha ngahna gen i hih mah bangin maipha tawh kisai-in Lai Siangtho sung i et takteh maipha ngahte nuntakna le ei maipha ngah cih i khiatna kibang khin khol lo kha leh kilawm ka sak tampi om hi. Kei mimal mahmah zong maw, ei mihing lam pana i ngaihsutte maipha ngah i cihte le Lai Siangtho sung maipha ngahte i nuntakna bang hang hiam cih leh maipha i ngah takteh ei a ding bek hi lo zaw in, tua maipha hong pia Pasian deihna kicinsak nading maipha kingah hi ve. Tua Pasian purpose, Pasian ngimna a tangtun nadinga Pasian maipha hong pia hi zaw hi ve. Tua ahih manin maipha ngah khempeuh in Ama deih bang lian zong hi thei a, ama deih bang lo zong hi thei hi. Maipha ngah nuntakna pen nel hithiat, nuam hithiat a nuntakna hi khin het lo ahi zawkna tuni-in a kiphawksak nuam hi hang. Pasian maipha ngah in nuinui lai in nuamsa kei lel cih zong hi khin tuan het lo. Maipha ngahte nuntakna sungah a maizum hun uh tampi um ahi. Khitui a luan hun tampi um hi. A haksat a gentheih hun tampi um hi. Maipha ngah lohna hi het lo. Khatvei en tua bang i hi tuahteh maipha ngah lo bang kingaihsun hi hang. Tapidaw nuntakna sungah khatveivei haksatna i tuakteh Pasian hong nusia, hong taisan bangin a zong kingaihsun thei hi. Tua ahih manin maipha ngahte nuntakna honkhat, pawlkhat a tomin en zualzual leng ut ka hi ve. Piancil 6 a neu 8na sungah Noah pen Topa maipha ngahpa hi ci-in a kiciamteh hi ve. I theihsa ahih manin a tom pakin gen dih leh, Noah pen Pasian maipha ngah, leitung mi khempeuh Pasian lang panin mawhna tawh kidimin om laitakin Noah bek leitung mi hoih um. Tua ahih manin Noah pen leitungah lei mihing ci a man loh nangin Pasian tua mawhna khempeuh a sawpsiangna sungah mihing ci a kem dingin Noah te nu innkuan Pasian honkhia hi ve. Pasian maipha ngahpa hi. Pasian maipha ngahpa ahih manin tua bangin a hotkhiat theih nangin Noah pen mite in khua phawk lo laitakin ah guah zu ngei lopi lakah guah thu genin, tuicin tun ding thu genin mual tungah teembaw lama sawl ahi ve. A taktaka tua hun a dingin Noah pen mihai hi mawk ahi ve, a mite muhna. Tua pen Noah pen mite nakpitak a simmawh ahi ve. Simmawh, bawlsiat, kosiatna tampitak Noah in a thuak ahi ve. Tua pen maipha ngahte nuntakna. Tua maipha ngahna in ah Pasian geelna kicin nang ahih manin Noah in ah Pasian maipha ngahpa hi hang, ama hun a dingin mite simmawh, kosiatna thuakpa hi. Jesu Khrih nuntakna, Pasian Tapa hi, Pasian maipha ngahpa hi. A sepna khempeuh ah langpanna, a sepna khempeuh ah mawhsakna tawh a kidim. A tawpna nang le kei a dingin khua-ul bek luang loin, khua-ul sisan pen khua-ul banga luang lianga gentheihna thuakpa. A tawpna Calvary mual tungah nang le kei a dingin sihna hong thuakpa hi. Maipha ngahpa nuntakna hi leitungah. A nu Mary, numei tam a kiciamteh lo lakah Pasian maipha ngah nu ci a kiciamteh. Lungdamna Luka a lian 1 a tawpna lamah ci nei, 30 kimah Pasian maipha ngah nu ci a Mary kiciamteh ahi ve. Pasian maipha ngah hi Mary nuntakna ngaihsun leng, biakna bang kin mahmah, Pasian it mahmah khat, pasal nei lua zawlngai hi mawk ahi ve. Tua bang khat in praise and worship hong makaih leh a nungah teng a kiho a thapai lel dih ve i zong. En ve, Pasian khawng a kiupsak mahmah hang. En ve hua, koi kua tawh a ngah hi peuhmah dih a ci a kinak gensiat lo mahmah ding ahi ve. Mite simmawhna nak thuak lo ding hi. Mite la zong pai ngam lo ding hi. Zumna tampi thuak kha ding hi. Tua pen maipha ngahpa nu i nuntakna hi. Ahi zongin aman Pasian deihna kicingsak ahi ve. Pasian geelna tangtungsak hi. Abraham upna sung i pa, ta hong pia ning ci napi-in mihing hihna khempeuh a bei khit dong bangmah ta ngah lo. Ahi a mihing hihna a bei khit teh hang pa Abraham in a upna beisak lo hi mawk ahi ve. Mihing hihna a bei hang a upna nungta lai manin tua a upna in a ta guan hi mawk ahi ve. Tua ahih manin den ei Lai Siangtho simna sung nangmah hong muang mite thupha ngah mi hi. Leitung nuntakna sung Pasian maipha i ngah takteh ci zong na nawn lo ding, i sep peuhpeuh daupai kei ding, thu bang ngetsak leng cinate dam ding, ahih kei leh a sisa nangawn thu ngetsak leng tho kei ding cih pah zong hi pah zanzan khol kei khanteh Pasian maipha i ngah hang. Pasian maipha ngahte nuntakna sungah haksatna guam tampi mah na kan veve uh hi. Abraham zong Pasian in ciamta leh mihing hih theihna khempeuh a bei dongin ta nei tuan lo hi. Ahi hang a upna nungta a, mihing hihna a bei hang ama upna nungta lai manin Pasian in ta mah na guan veve hi. Tuni inah i tapidaw nuntakna sungah mihing zia ahih leh mihingte in pen na khat peuhpeuh i muhteh um i hi ve Thomas. I muhteh um nuam vive hi ve ei zong. I cih sam hang hi den kei in i muh masiah pen um taktak zo lo hi ve. I muhteh um zo pan hi ve. Ahi hang Pasian in na up leh na mu ding hi ci ahi ve Pasian hong sapna maw. I upna a kimu. Tua ahih manin ken gen zel ka hi ve. Mihing nuntakna pen i pilna tan kitung kei, i siamna tan kitung kei, i neihna tan a kitung kei, i upngamna tan a kitung hi a ci lel ka hi ve ken. Pasian tungah i upngamna tan a kitung hi zaw. Abraham ahihna a bei khit hang a upna nungta lai manin Pasian na pia veve. Tua ahih manin sawltak Paul in Korin nihna lian 5 neu 7na sawm i te, kote inah ka muhna uh tawh hi loin ka upna uh tawh nungta hi ung. Ka upna uh tawh kalsuan hi ung a cih pen tuni inah Pasian maipha a ngah eite nuntakna, nuntak zia ding hi. Daniel i nuntakna sungah Pasian maipha ngahpa hi. Ahi zong langpanna lianpi thuak inah bawlsiatna zong thuak ahi ve mite. Pasian tuate pana bawlsiatna thuak lo dia maipha ngahte dal tuan lo ahi. Daniel bang humpi kua sungah khiat ding pen Pasian in khiasak nuam kei leh piang lo ding. Kikhiasak ciatciat veve hi ve. Tua gentheihna khempeuh mah, tua lungkhamna khempeuh mah sinsak ahi ve Daniel. Ahi hang humpi petsak lo hi bek ahi ve. Tua ahih manin nuntakna sungah haksatna khatpeuh tuahteh, buaina khatpeuh tuahteh, lunggimna khatpeuh tuahteh Pasian hong nusia hiam cih pen i dotnop pahpah thu ahi hang Pasian maipha ngahna sungah a om thei lua hi. Tua pen Pasian maipha i ngah lohna hi lo a, Pasian geelna sungah na khempeuh Pasian a hoih pen dinga hong kalsuanpihna hi cih tuni-in tha i lak dingin kipulak nuam hi hang. Joseph i nuntakna sungah zong nakpi takin kimu thei. A sanggamte in mang tuamtuam man, sei cia nang mang manpa na mang bang a suak peuhmah hiam ci-in ah dum a khia khia uh. Dum sungah khia Joseph a ding zong cihna hong om nawn lo. A puan tualpi laksak a pa kiangah paipih. Pa, en aw hiah na tapa a puan hi ei. Gamsate in ne tum ta hi ve maw ci a pa pen khem uh hi ve maw. Dum sungah Joseph cihna hong thei lo. Ute aw, hong huh ve uh aw, na sanggam hi buang hi lo ka hiam? Ute aw, hong hehpih un, hong honkhia un ci-a a awdot laitak pen mu hi leng Pasian maipha ngahpa hi ci-a i ci ngam tam? Ahih kei leh i nuntakna tua mun a om leh kei Pasian maipha ngahpa hi i ci ngam ding hiam? Joseph Pasian maipha ngahpa hi a, dum sungah om hi. Tua pan Pasian lam honsa sanggamte man honkhia in zuak leuleu Egypt sumbawlte kiangah. Potiphar inn sung hong tung. Inn sung hong tung in a zi in hong iplah leuleu mete. A zi in ah hong zolzol, hong zolzol in mawhpih ding hong sawm teh Joseph in ngah lele, ngah lele na ci lo in ah na taisan e. Ei bang hi leng bel phamawh kei e, ngah lele, ngah lele ci-a zuizui kha ngel dih ve. In a man tua na taisan ahih manin Potiphar zi in ah lehlamin thu hong bawl in ah thong sung hong khum leuleu mete. Ahi hang Pasian maipha mah na ngah in, Pasian lampi honsak in, tua panin ah Egypt mangpa inn sung dong hong tung a, Egypt gam sunga ulian pen, thunei pen nihna pa Joseph hong suak ahi ve maw. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian maipha ngah i hih laitakin haksatna zong om thei mah hi. Buaina zong om thei mah hi. Nat le sat zong thuak thei mah ni. Khitui a luan hun zong om thei ding hi. Ahi zongin Pasian maipha ngah nuntakna, Jesu Khazih Honpa le Topa in i san takteh, Pasian in kei nuntakna ama geelna khat om a, nang nuntakna ama geelna khat om a, tua ama geelna i tun dongin Pasian in ah hong makaih, hong tonpih hi. Joseph a dingin tua haksatna khempeuh hua lai mun a tun theih nadingin Pasian kisamsa ahih manin tua teng khempeuh na kantanpih ahi ve. Dum sungah kikhiatna, thongkiatna cihte a kipan tua khempeuh hua lai mun a tun nangin kisam ahih manin tua khempeuh ah Pasian in na kantanpihsak ahi ve maw? Tua hi Pasian i muanna le Pasian maipha ngahte in haksatna om hang den inah phatna le biakpiakna sunga Pasian min i pahtawi mah bangin tua haksatna kulhpi khempeuh pen aman hong sat paihsak ding ahi ve. Haksatna om lo hi lo, haksatna om hang aman hong zawhpih tawntung hi. Tua pen i up ngam, i muan ngam ding kisam ahi ve. Nangmah hong muangte thupha ngah hi. Tunin Pasian inah a muang ngam ding, a um ngam dinga haksatna thuak taleng, Topa nang hangin nangmah maipha ngahpa hing, nangmah maipha ngahnu hing, hih mualpi hong kantanpih ding na hih man lungdam ing cia upna tawh i mainawt ding nakpi tan thupi hi. Joseph adingin tua dum pen ama i destiny, ama Pasian i gelsakna, Pasian koihnopna mun hi nai lo hi. Potiphar inn zong Joseph adingin Pasian i destiny hi nai lo ahih manin Pasian in tua khempeuh panin kalsuanpih a, thong sung zong ama destiny hi nai lo ahih maninah Pasian a banban tua khempeuh zawhpih inah a tawpna kumpi inn sungah Pasian in tunpih ahihna tuninah a thakin tha i lak dingin kipulak nuam hi hang. Tulaitak na nuntakna bang dinmun om cih ken zong thei keng, i nuntakna khat le khat zong kitel khin khang. Tulaitak na nuntakna, na haksatna, na buaina, na zumna, na lungkhamnate pen nang adingin Pasian hong koihsak destiny, na tun nading mun hi nai lo hi. Lamkal haksatna om thei mah hi. Topan tua destiny dong hong paipih ding cih upna tawh tuninah i kalsuan ding nakpi tan thupi hi. Pasian Joseph ading a koihsaksa tua, ama ading a koihsaksa mun a tun dongin haksatna bangzah om taleh kantanpih in a tunpih mah bangin tunin nang adingin a hoihzaw, a nuamzaw, a kicingzaw mun, Pasian hong koihsakna mun i tun theih nadingin Pasian maipha ngahnu, maipha ngahpa hing cia upna tawh nungta mainawt a i kalsuan ding pen i tapidaw nuntakna sungah nakpi takinah a thupi mahmah nuntak zia khat hi ding hi cinah tuninah a kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin Pasian hong tonpihna sungah i nawkkhak i dumte pen edet ding hi nawn lo hi. Topa hong zawhpihsa hi. Na nawksa haksatnate, na nawksa lungkhamnate, Topa hong zawhpihsa na maizumnate en kikik nawn lo a, hong makaihpa en a kalsuan ding nakpi tan thupi hi. Khat veivei tua i nawksa, i haksatna, i buaina, i zumna, i haksatna teng i et kikkikte tua tenginah hong lehkaih kikin i tun nading zah kitung lo thei hi. Tua ahih panin Joseph mah bangin dum sungah ki-et in um mah inteh, thong sung a tun hun tuate khempeuh khat zong a mailam a din tuate nawngkaisak lo hi. Tua lai a khia a u teng mah ni khat nite aman na vak hi. Ni khat nite tua teng mah aman na en a, Pasian in hih munah hong koihna tua ding mah hi ci lel inah tua khempeuh mangngilh bawl ahi ve. Khatvei tapidaw nuntakna sungah tua i dumte mangngilh zo lo, nusia zo lo, tuate mah kai kik zel, tun tua ciang tua lai-a cihte pawl pen tapidaw nuntakna sungah i paisan zawh ding thupi mahmah. Topa hong zawhpihsa na dumte, na thong innte, na lungkhamna, haksatna, mangbatna khempeuh tunin paisan a, i mai-ah eite hong makaih a, maipha hong pia, ei a ding i tun nading hong koihsak khin tua Pasian upna tawh, Pasian maipha tawh mainawt ding hi hang. Maipha ngah loin kingaihsun ken, Topan maipha Jesu Khrist in hong piaksa hi. Tua ahih man Topa mah maingal takin Pasian hong koihsak destiny, Pasian hong koihsakna mun na tun dongin upna tawh i mainawt ding tapidaw nuntakna sungah nakpi takinah thupi hi. Tua Pasian hong koihsakna mun i tun theih nadingin Pasian maipha Topan eite tungah hong piaksa hi a, tua maipha i kitangsap pen Topan hong pia khin ngawn ahih manin tua maipha tawh i destiny i tun donginah mainawt ding hi hang cih tuninah a kizawn nuam hi hang. Tua ahih man lamkal ah haksatna, khitui luanna, khua-ul luanna, lungkhamna, maizumna zong i thuak hun mi masate mah bangin om khanteh. Mi masate in zong tua khempeuh a na nawk uh hi a, Topa upna muanna tawh nungta in A tawpna Topa deihna kicingsak veve uh hi. Haksatna khempeuh ah Topa in ompih in zawhpih veve a, ama geelna a kicinsak mah bangin tuni-in nang le kei i nuntakna sungah zong Jesu Khrist hangin Pasian in ama maipha hong piak eite i nuntakna sungah Pasian pen eite hong hupa, i Lai Siangtho sawm mah bangin ah Pasian pen eite hong hupa, maipha le pahtawina hong pia i biak Pasian hi a, eite adingin na hoih khat zong khat zong hong sit lo i biak a nungta Pasian ahih manin, Pasian hong sit het lo hong piak nop mahmah na hoih tampi i mailamah Topa in hong koihsak om ahih manin, tua khempeuh upna tawh kalsuan mainawt in ah Topa maipha a ngah nuntakna sungah Topa koihsa thuphate a ngah kim ciat zo dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam hi.